Wyl ifan sydd dwi o Benri Goch. Fi ffarmio brogyn i fawr a hefyd yn Ponterwyd yn Ddiches Wen. Ffarm ar ochrau ar welad ethre Pryn Môn. A mae yna rhyw 600 o ddefed fo fi. O, defyd Cymraeg i gyd. Defyd caled Cymraeg. A maen nhw'n tough i fyw ar y dopach na. Beth wyt ti'n edrych amdano pan ti'n edrych am ddafad neu hwrdd? Dwi'n edrych am ben neis, ddim corn ddim rhy drwm. Yr hefo bobl amser yn dweud bod dafad bengoch yn dafad dyff ar y mynydd. Wel, dwi'n eisiau dafad bengoch, dwi'n eisiau dafad a dipyn bach o brychni ni. A wedyn, mae'n dafad bert iawn, yndi. Be mae defaid yn golygu i ti? O, maen nhw'n gymeriadau fe'n unig, dyn nhw. Mae'r dafod Gymraeg, mae'n dafod wyll iawn. Ond mae'n hynach, a nhw'n dod yn fwy o... A maen nhw'n dod i'n nabod chi'n de, maen nhw'n dod yn fwy o... fel ffrindiau chi. Dwi'n gobeithio bod deffra ddim yn mynd i orfodi ffermwyr i dynnu fwy o ddefyd oedd ar y mynyddoedd yn de. Achos mae dafod Gymraeg yn cadw'r porfeid ma lawr a'r eithin man a'r rybys ma chfo'n de. Chfo mae'r hikers yn cerdded ar top y mynydd wedyn ar y llwybrau cyhoeddus. Mae'n lan dyn nhw cerdded yn di. O'n enw yw Beryl Evans a dwi'n byw yn Glanrafon, Talamont. I ni ffarmio defed mynydd Cymreig fwyaf, ond mae yna ddiadell fach mae fed o defed mynydd penfrith Bryniau Cymru. Yn ogystal â hynny, mae gyda ni chydig o defed croes Texel. Dwi'n credu bod hi'n bwysig bod chi'n magu dafad sydd yn addas ar gyfer y tirwedd sydd gyda chi. Pan adawes i'r ysgol, o'n i eisiau diadell o ddefed yn hunan, ac o'n i'n poeni'n had, ac o'n i wedi gweld y defed penfrith fi'n credu yn y sioe frenhinol, ac o'n i eisiau cael dafad benfrith, ac brynodd 15 o'i fenyw i fi. Oedd i wrth Geraint Hywels oedd ar y pryd, yr arglwydd Geraint o Bonterwyd, a maen nhw ma byth ers hynny. Ond o'n i ddim yn fawr feddwl ar y pryd mewn cwta 2 blynedd wedi na bydden ni a gofal y cwbl y defyd i gyd. Achos mae amgylchiadau yn had yn colli iechyd. Ar y funud mae'r dyfodol yn nitha yn sicr oherwydd y busnes Brexit yma. Be sy'n poeni fi yw dyfodol marchnad falle i roi'n bach Cymraeg. A fedrwn ni ddim newid a mynd i fagu dafad, wedwn ni fawr Dexel, achos dyw'r tir ddim yn addas ar ei cyfer nhw. Y defed yw myd i wedi bod erioed. A os da fi'n cwilydd gweud hynny. Maen nhw'n golygu pob peth mewn gwirionedd. Chymod, i chi wedi magu nhw, fi wedi magu nhw bellach ers bron 100 mlynedd. Felly, maen nhw'n golygu pob dim. Wel, Dafydd Morris Jones dwi, o ffarm Tŷ Mawr Ponterwyd. Ni lan ar bwys rhwng Ponterwyd a Ponterfynach. A fi neu yw mam Dafydd, sef Delydd, a gen i'n byw ar y fferm yma, a gen i'n cadw defyd penfrith mynydd. A mae'r defyd hynny wedi bod ar y fferm hyn, oherwydd oedd y fferm yn arfer bod yn stad yr Hafod. Mae llinach DNA siŵr o fod yn dal i fod yr defyd cynefig hynny. Wel, wy'n hoffi'r ffaith bod yn sicr mae'r llinach yn cario ymlaen, felly wy'n ffarmo disgynyddion y defed nath yn hen dad cu i ffarmo. Ac ni wedi bod yn ffarmio ar gyfer creu dafad sy'n gweddi'n ffarm ni yn uniongyrchol. Felly mae'n dafad penfrith ni yn wahanol i defed penfrith 2 filltir ffwrdd ac yn wahanol iawn i defed penfrith eraill, a trio creu rhywbeth sy'n gweddi'r ffarm orau i ni. Wy'n hoffi'r ffaith bod y parhad yna'n rhan yno fe, achos dim jyst parhad yn y tir yw, ond parhad yn y bryd. A parhad yn y defyd. Edyn ma'n bwysig i ni oherwydd dyna beth ni'n neud yn bywoliaeth ohonno. A pan ni'n gweithio gyda'r defyd bob dydd, chi'n dod i nabod nhw,
Ac mae'n syndod, mae bobl yn dod y gwefyn, wel, siwt ych chi'n gwybod y gwahaniaeth yn dyn nhw. Ond i ni, mae'r un pethau pobl yn nabod gwynebau bobl un wrth y llall. Ac i ni, mae'r un fath gyda'r defyd. A mae cymeriadau gwahanol gyda nhw, rhai drygionus, rhai swyl. A beth sy'n ddiddorol, mae gyda nhw grwpiau o ffrindiau. Mae'n ofynol i ni nawr i roi tags yn cluster defyd, ac mae pob dafad ar rhif unigol. Ac byddwch chi'n rhoi y tagiau yn eu clustiau nhw pan maen nhw'n ifanc. Ac i chi'n tri nhw wedyn trwy hoes ar y ffarm rhyw 5 mlynedd o dri nhw. A pan maen nhw'n dod mewn i'r lloc, mae'r un rhifau yn dilyn i gilydd bob amser. Mae'n rai blynyddoedd i ffarmo defyd yng Ceredigion. Mae fe mor ganolog i ddiwydiant a diwylliant gefn gwlad Cymru yn ei gyfanrwydd yn enwedig Ceredigion a mynyddoedd Cambria. Mae'n rai bod na ddyfodol iddo fe, neu byddwn ni'n colli yn cymunedau ni a yn iaith ni a'n diwylliant ni. Ar hyn o bryd, mae'r nifer y defyd yn ucheldiroedd Pumlimon a Chwmelan a lot o'r ehangder mawr ar y copa, yr isa mae wedi bod ers rhyw ganrif a hanner o leia. Felly ni'n barod lawr ar lefel llawer is na gyd wedi bod yn hanesyddol. Ond ar hyn o bryd, yn gyfoes iawn, mae trafferth Brexit a pyd o gwybod beth sy'n dod mas o ochr arall hynny. A lot o'r gwasgedd sy'n dod o fudiadau gymarol fawr a mudiadau cadwreithol sy'n falle heb ystyried y peth yn ei gyfanrwydd yn dod â gwasgedd ychwanegol mewn. A dwi'n gobeithio bydd dal i fod angen defyd ar y mynyddoedd, achos allwch chi ddim mynd â lôn mwyr lan ar ben copo yn y mynyddoedd yma. Felly'r peth gorau i gael i gadw'r wlad ac i gadw'r bryniau yma yn drefnus yw dafad sydd yn byta fe ac yn rhoi bwyd i ni ac yn rhoi gwlan i ni. Mae'r defyd wedi creu cynefin stan i lan man hyn. Ni wedi bod yn ffarmo defyd yn mynyddoedd Cymru i ryw radd neu gilydd am rhywle o gwmpas rhyw 5,000 a hanner o flynyddoedd. Felly mae'r cynefin stan i, mae'r bywyd gwyllt stan i yn gweddi'r fath o ameth sy'n rycheldir. Os ych chi'n tynnu'r anifeiliaid pori, y defyd, y gwartheg allan o'r ucheldir, niwed newch chi'r cynefin yna, achos daw ddim byd nôl yn ei lefe. Felly wy'n credu o safbwynt ameth yng Ngheredigion, o safbwynt pori'r ucheldir, gallwn ni'n creu unrhyw fwyd arall lan yma. Gallwch chi'n troi'r bryniau a creu ceirch neu plannu tatws. Dwi'n mynd i ddigwydd. Felly, o safbwynt bwyd canaliadwy, fan hyn yw'r lle ddylech chi fod yn cynhyrchu defyd. Dyfrig Williams ydw i, 26 mlwydd oed, byw ar ffarm Tŷ Newydd yn ardal Llangwirfon. Ni'n cadw rhyw 1,000 o ddefed, cymysgedd o ddefed croes, rhyw Aberfields a Mewls, a wedyn drychant o ddefed Cymraeg sy'n cael ei wy'n allan. Ac be mae defed yn golygu i chi fel teulu ar y ffarm? Wel, defed yw ein bywoliaeth ni, chwod ni gyda defed bob dydd wedi amser hyn, chwod ni trwy dydd, chwod dydd a nos gyda defed yn wyna, felly maen nhw'n bwysig iawn i ni fel teulu, a heb y defed, chwod, wel, byddai'r ffardd ddim yn cynnal ei hunan, ynddo fe, os na yw'r defed yn gwneud arian, wel, byddai'r rhaid iddyn nhw fynd mewn ffordd, achos diwedd y dydd, chwod, diwedd y gan i'r ginog, a mae'r rhaid i thalu am ei hunan. A beth wyt ti'n meddwl yw'r dyfodol i ffermwyr defyd Ceredigion? Wel, mae hwnna'n gwestiwn da iawn gyda'r amser ni'n dod nawr, achos mae rhan fwyaf o farchnad yn cigo i ni tu hwnt i Deyrnas Unedig a mas yn Ewrop. Mae'n job gweud, mae rhai pobl wedi mynd allan o ddefed yn barod, mae rhai yn aros i weld siwt mae bethau mynd i droi allan ar ôl y Brexit. Fi'n mynd rhai gwaith gyda'r defed ar y cyfan, ond fi'n teimlo hefyd bod nhw'n, chos ni'n ffarm defed a beef, a bod y ddoi mynd yn dda gyda'i gilydd, fel, dda ni'n licio cadw dim ond defed, achos mae rhaid chi cael y balans mewn ffordd, achos maen nhw'n helpu i gilydd fel, ond ydw, fi'n mwynhau'r gwaith dafad, a fi'n teimlo bod fi'n nabod defed eitha da, a fel handlo nhw beth o la, mae'r rhwyddach hefyd, so fi'n rhywbeth gyda defed. Fy enw yw Ffion Jones, a'r enw'r ffarm yw Cymerwch ac yn Cwm Glasbwll ger Machynlleth. Fferm o ryw 360 o hectars. Mae'r rhan o'r fferm ar ochr
Sir Ceredigion o'r afon Clyfnant. Dyn ni'n cadw defaid mynydd caled Cymreig, y taip sydd erbyn hyn yn mwy prin yn yr adol yma. Wel, dyn ni wedi cadw rhain, dwi'n mynd nôl i fy nhaid, ac oedd na ddiadell arbennig o ddefyd yn Glamerin, lle ges i'n geni. Mi symudon ni fan hyn i Cymreidr yn 1964. Oes ni rhai o'r defyd o Glamerin, rhai hen defyd, i cychwyn gwella'r ddiadell oedd yn Cymreidr. Beth wyt ti'n edrych amdano pam ti'n dewis a dethol dy defyd di? Wel, dyn ni'n ffusi ofnadwy fan hyn. Wel, mae eisiau corff, de, a gwlaniad de, danedd de, ac hefyd wedyn mae'r lliw yn dod i fewn i'r peth. A pen cri, a 4 coes, un ar pob cornel. Mae'r ddiadell yn golygu lot i mi ac i Lorinda, y wraig. Dwi'n enjoyo breidio'r taip o ddefyd a gwella'r defyd. A mae'r peth yn cario ymlaen o un cenedlaeth i'r llall drwy'n cydu. Ond yn anffodus, dwi yn mynd i rhoi fyny'r fferm ac dwi ddim yn siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd wedyn i'r defyd. A mae o'n peri poen i mi braidd bod ni'n mynd i golli'r y gweid y ddiadell sydd gennym ni fan hyn. Enw fi yw Tom Evans o ffarm Penre, Llamiang Lygreiddin, ger Aberystwyth. Dwi'n cadw just bring o 500 o ddefyd. Dwi'n dieddol o cadw cymysgedd o bridiau. Dwi'n fi y defyd penfrydd Bryniau Cymru. Dwi'n fi'r fath Cymraeg Tregaron, yr improved Welsh fe dweud y Sais. A mae fi diadell o defyd Croesfridd o'r un. Pam defaid? Pam wyt ti mor keen ar cadw yr anifeiliaid fferm yma? Fi'n credu taw y magwraeth ges i we. O ddim ond y dewis dy fi i beidio licio defyd. Dwi wedi gweithio gyda defyd eriod a dwi wedi mwynhau yn eu cwmni nhw, mwynhau bridio nhw a trio datblygu nhw cymaint a gallen nhw i ateb gofynion y marchnad sydd gyda ni. Na, dwi wrth y modd gyda nhw. Fi'n cofio pan cwrdd i mewn rai Glinda. Fi'n credu oedd i'n meddwl bod fi bach yn od, achos o'n i'n gwario cymaint amser yn wedig gyda'r hyrdod. Dwi'n magu tua 100 y hyrdod yn blynyddol, ac bydde dim byd i fi yn y nos, jyst cyn bod i'n tywyllu i mewn mas y ceir i edrych ar nhw. Ie, allai mae'n gweud beth yw e, ond na, dwi'n credu'n grif os edrych ydi ôl y ddafad, dwi'n edrych ydi ar ôl chi de. Dyfodol i Defaid Amgueddfa Ceredigion, dwi'n sicr yn meddwl bod rhaid ni fel ffermwyr defyd efallai edrych ar ein costau ni mwy. Dwi'n sicr i weld bod pobl yn cadw'r llai. Mae'r llywodraeth yn cynnig taliadau i ffermwyr defyd nawr i annog nhw'n cynnig llai oherwydd maen nhw moyn llai o defyd ar y mynyddoedd. Dwi ddim yn gytuno ar hwnna. Dwi'n meddwl bydd rhywbeth maen nhw'n dyfaru yn blynyddoedd ddod. Bydd yn newid. Dwi'n meddwl y rhai sy'n mynd i efo'r newidiadau, y rhai sy'n barod i newid ac yn barod i addasu. A hefyd dwi'n yn ymwybodol o gobeithio bydd na cyfleon yn dod o'r newidiadau yna. Enw fi yw Ambici. Dwi'n ffermio yn Llety Llwyd, Talbont. Mae tua 100 o defyd da fi a dwsin o gwartheg. Pa fath o defyd ydych chi'n cadw? Defyd mynydd Cymraeg yw'r mame, teip Dolgellau. Mae tŷ fi bach yn isel i defyd teip caled fel la, ond wy'n gweld nhw, maen nhw'n cael mwy o chwarae teg a mae'r ŵyn yn tyfu'n gloiach. A wy'n offi nhw, na byd dysgus i'r crefft. Wi ddim yn dod o cefndir ffermio traddodiadol, ond i ges i magu o'n tafarn yn dre. A yn cofio dod adre gwyliau ysgol, a nath mam gofyn, o, celan i helpu Uncle Day, so eisiau helpu fe am wythnos. O'n i yn Glanrafon Pen y Coch o Dei'n gweithio. Oedd yn gweithio yna dros 100 o flynyddoedd. Beth wyt ti'n meddwl yw'r dyfodol i ffermwyr yn Ceredigion a yn canolbarth Cymru? Mae nhw yn galed, ond bydd ffermwyr yma, ni'n rhy stofnig. Gen i ddim fod y boi sy'n gofod dofyn yn a cico bobl mas o tir nhw a cartrefi nhw.
Oes, cario ymlaen, cario falle eith numbers lawr neu lan, dibynnu pwy sy'n charge. Fi'n gweld bod boes sy'n bwydo cics a cadw defyd nhw mewn. Credu falle maen nhw'n mynd i stryglo. Ar breeds mowr defyd continental ma, chmod. Maen nhw ddim yn designed i fod mas yn Cymru. Chi yn mynd yn agos at y rai, fel yr wy'n swcis sa'n ni nawr. Wi yn cadw llygad mas yn nhw a rhoi bach y ffys yn nhw amser fi'n mynd i checo nhw. So maen nhw yn agos i cael o'n fi. Fy enw yw Marion Evans. Wy'n byw yn Tynant Talybont. Dyn ni'n cadw defyd mynydd Cymraeg. Ac ers faint ydych chi wedi bod fan hyn yn ffarmio? Mae Dilwyn wedi bod ma erioed y gŵr a mae'r 1980 pan priodon ni. O'n i'n ffarmo cyn dod fan hyn, so ni'n gwybod am byti defyd a gwartheg. A o'n ei pob peth gyda nhw wyna a tocio a cneifo a trin yr wyn. Be mae defyd yn golygu i chi fel teulu? Lot o defyd yn golygu lot o ni. Cael defyd i bori ar y mynyddau, cadw'r mynyddau i ffynnu. A wedyn, cadw defyd mynydd Cymraeg da chi'n neud? Ie, cadw ni. A pam y fryd yna? Na'r bryd sydd yn siwto y tirwedd â ni. Ie, maen nhw'n defyd caled a defyd lleithog. Dafad hyfryd i edrych yno. Magu wy menyw bob blwyddyn, cadw wy menyw ymlaen. Mae'n bwysig cadw yr un defyd ar y tir. Maen nhw'n nabod i tir, maen nhw'n nabod i cynefin. Defyd cynefin, maen nhw'n gwybod lle maen nhw'n fod. Helo, yn yr Siencyn ydw i. Fi'n byw yn Tyrall Talybont. Fi'n ffarmio a helpu fi'n had. Dyn ni'n cadw Ddiadell o ddefyd mynydd Cymreig pyr. A dyna na gyd ni'n cadw fan hyn. Wel, mae'r ddafad mynydd Cymreig, mae'n gallu byw y benin anodd ar y mynydd. A mae'n gallu dod lawr wedyn i'r ceie amser wyna. A mae'n gallu byw rhywle mae'n mynd yn mwy anibynnol na fel ddafad fel Texel neu rhywbeth fel. Hoffen i ffarmio, ond fi'n gwybod os bydd e'n reit bydd fi'n gallu neud wyth gyda'r dyfodol sef yn un o'r. Beth wyt ti'n meddwl bydd y dyfodol i ffermwyr mynyddol yn Cymru? Fi'n siŵr iawn. Neb yn gwybod mewn ffordd. Ond mae'n credu bydd e'n dda iawn arno ni. Beth mae defyd yn meddwl i ti? Wel, y ffarm a'r defyd yw mywyd i mewn ffordd. A fi'n lyco neud bob beth efo nhw. Trin defyd. Amser wy'n amser fel. Rhan bwysig i'n mywyd i. A oes yna adegau yn ystod y calendar y blwyddyn ti'n hoffi? Lyco amser cneifo, wyna a pryd mae seli hyrddod y defyd, mynydd. Beth wyt ti'n gobeithio i'r dyfodol ffermio defyd yng Ngheredigion? Beth wyt ti'n gobeithio fydd yn digwydd? Bod dim fel schemes, bod ti'n gorfod ti'n yno lawr y mynydd o bethau, bod ti'n cael leif fel ti sef yno. Wel, mae'r mynydd yn help mawr i ni yn ywedig amser yma. Chyn ni'n siarad cadw'r tir isel sef fyny yn barod i wyna. A maen nhw'n gallu mynd fyny, maen nhw'n aros fyny fyna tan bydd ein amser wyna. Mae'n help mawr.